Malaysiar mazé fara fara zaiyóre Rohingya ókkolor torfóttu UNHCR or card, yar baade ítarar nombor, baade góror detail, dhoilla bodhoilla zai zaiyóre e decór hókumotor torfóttu, fulicor torfóttu hoiyóre ziín niki mager hoódde asé, iínor babute onorá ekkán Malai zubanor killik fúno, killik yián fúinno baade kessú onoráre aññí zoruri hotá hoiyúm. Age killikkán fúno, onoráre aññí hotá yián dorhás gorír, faille video iínoré sur gorí download gorí TikTokot no loi zaiba mone, fitna baribó. Assalamualaikum, Ibu Bapa. Saya mendapat maklumat bahawa ada orang daripada government dan polis datang meminta kad UNHCR, maklumat diri seperti nama, nombor kad UNHCR, nombor telefon dan alamat daripada setiap ibu bapa melalui ketua komuniti. Saya nak tanya, betul ke tidak? Dan lagi satu, sila jawab ya, saya punya ni respon sebab saya nak buat laporan. Kalau mereka datang memperkenalkan diri sebagai orang government ataupun polis, adakah mereka datang memakai pakaian seragam? Okey, pakaian daripada government dan uniform polis. Adakah mereka tunjuk kad pengenalan diri siapa mereka? Okey, saya dapat tahu bahawa mereka telah pergi ke Meru dan Kapar dan kebanyakan ibu bapa telah memberi dokumen tersebut. Saya nak ingatkan ibu bapa bahawa ibu bapa telah sign polisi dengan UNHCR, betul tak? Dan tidak boleh bagi maklumat diri sesuka hati pada sesiapa. Okey, sebab kalau betul ada daripada government ataupun polis, adakah mereka tunjukkan kad pengenalan diri siapa mereka? Okey? Betul ke tidak? Ataupun mereka memakai pakaian seragam biasa? Kalau betul mereka bertindak sebagai seorang government ataupun pegawai polis, mereka akan memakai baju seragam, okey? Baju uniform jabatan masing-masing, bukan baju biasa. Okey, saya nak tanya lagi sekali, betul ke mereka telah pergi ke Meru dan Kapar dari semalam dan hari ini dan meminta dokumen kad UNHCR? Sila bagi saya jawapan sebab saya hendak buat laporan. Tolong ya, ibu bapa Meru, Kapar atau di mana sahaja, jika mereka telah pergi, sila maklumkan pada saya dengan segera ya. Terima kasih. Tuáñra báiyain ókkol ze killikkán fúinno de asé, yiánor babute añáttu bicí báiyain de sual goijjé de asé, ki hoódde faille buzái do. Ar ehón soledde iín bicí zagar mazé dahá zar Rohingya ókkolottu zaiyóre dhoilla bodhoilla, UNor aró dhoilla bodhoilla serang ókkol lor goi de, iín ki de iín, buijjó niya? Iín ki hókumotor torfóttu hoiyé de, Malaysiar honó midiyar mazé leikké, bout báiyain de sual gorór. Táher foila cúruttu onoráre aññí dahái, eçé zibá niki Malai maiyafuaye hotá hoiyé de asé. Buijjó niya? Ibáye hotá lamba hoiyé, onorá buijjó. Toi aññí iínoré lamba gorí nohói, baçí gorí kúlasa hokkán hotá buzái di. Ibáye foila cúruttu salam talam diyóre maa baf, ibu baffa hoiyóre estemal goijjé. Óite fare honó uggúa eskulor mastor, yáto zimmadar, ze honó kessú óit fare. Toi maa baf ókkolottu sual goródde, endilla óine, endilla Malaysiar ziín niki communityr, Rohingyar ziín niki communityr boro ókkol asé de asé, ítararé estemal goríyoré endilla Malaysiar diyán zagar nam loiyé ibáye Kapar adde Merur, buijjó niya? Te óine endilla tuáñrar zendilla niki UNHCR or card, yar baade tuáñrar mobailor nombor, endilla tuáñrar detail ogaira hókumotor torfóttu aiccé hoiyóre endilla maiggé hoódde, loiyé hoódde, óine ódde ón hoilé añáre tuáñra iín report zano, añár torfóttu fulicor hañsé zaiyóre report zanaiyum boi, en hoiyóre ibáye hoiyé. Yar baade aró hotá hoiyé de, ziín niki endilla serang ókkol loibolla aiccé de asé Rohingya ókkolor torfóttu, e ziín niki hókumotor zimmadar hoiyóre nizoré nize fulic hoiyóre aiccé de asé, ítara ze department ottu óuk na, buijjó né? Ítara nizor uniform finíyore aiccé né. For example, fulic óile fulicor uniform finné né, KDN or torfóttu ódde óile KDN or uniform finné né, buijjó né? Yáto rela ók, ze honó department or óuk, ítara ítarar uniform finí aiccé né. Ar ítarar ze niki hókumotor torfóttu ítarar ekkán, ítarar foriso card de de asé, buijjó né? Ofisor ibáre ítarar yían daháiye de asé né, ar ítarar ziyán niki osol foriso asé de asé, yían daháiye né, en hoiyóre íbar torfóttu sual gorér. Yar baade aró íbar torfóttu hoiyé de ki, tuáñra zetará UNor card estemal goijjó, goródde asé, tuáñra already agreement goijjó UNHCR loiyóre, tuáñra nizor ziín niki malumat asé de asé, especially UNHCRor detail ziín niki asé de asé, tuáñr sosukka háti mani tuáñttú mone hoóde endilla, zaré fare tuñí endilla di no faribá, en hoiyóre íbattú yían sual goijjé, íbar torfóttu yían zanaiyé hotá. Buijjó niya? Te eçé hotá hoitó saddón hoilé lamba asé, onoráre aññí hokkán hotá uottú uottú buzái diyí de. Te aññí nize already hoi fari, íbar torfóttu hoór uá sirif meér uá de kappa no, endilla ze honó zagar mazé endilla asé no hoddé hoilé, íbaré mani yían zanaibálla hoór, ar hás gorí aññí hoi no fari kiyólla ki yían hontú aiccé, añáre beci bái inde añár WhatsAppor mazé di aiccé, yían ekkán WhatsAppor killik, buijjó niya? Toi íbaye hotá hoódde yían eddíkkattú hoitó saddón hoilé sóiyi, endilla Malaysiar mazé beci zaga ókkolor mazé asé, Ruáingga ókkolor torfóttu zaiyóre fara fara señára ókkol lor hoódde, hon farar mazé, hon somazor mazé hodún Ruáingga asé de, haror mazé hozon asé de, hanna ki nam de, UNor card óite, mobailor nombor óite, góror detail óite, dhoilla bodhoilla lor hoódde asé. Zetará lodde asé, yían hotá óilde, ítara sóiyi sóiyi ki hókumotor torfóttu aiccé de, yíantu ehón social mediar mazé dhoilla bodhoilla drama ókkol gorédde asé, Ruáingga koumor detail ókkol loibolla, buijjó niya? Te añára tuáñra bekkúne hoi fari, Malaysiar hókumotor uddúa UNHCR e refugee ókkolor detail no de. Buijjó né? Aziya Malaysiar hókumotor torfóttu DPP register goríbo hoódde, kiyólla hoódde, Malaysiar mazé hodún refugee ókkol asé de asé, ítarar detail hókumotor torfóttu nái de, UNHCR no de de tolla. Buijjó né? Te aziya añára tuáñra already UNHCR or torfóttu card yían loibar age añára bekkúne agreement, mani ítarar lói wada goijjí de. Buijjó né? Añára tuáñrar detail de no diyum buli hono kiyóre. Buijjó né? Añára nizor, zaré mone hoó taré dir, maincé fara fara zar hoddin. Ehón sual yían foida óibo de, Ruáinggar ziín niki ketua community ókkol ziín niki asé, Ruáinggar somazor boro ókkol asé, tuáñra óite fare honó zagar mazé añáráre fulicor torfóttu hoiyé, folanar torfóttu hoiyé hoi, tuáñra Ruáingga koumor detail ókkol loiyóre zaré diba doona, buijjó niya? Toi zibá tuáñrattú magitó aiccé de asé, íba sóiyi sóiyi ki hókumotor fulic, yáto ze honó hókumotor officer, ítara tuáñre, ítarattú uniform dikkó né, ar ítarar official ID ziín hókumotor torfóttu de de ín tuáñre daháiye né, ehón sual foida ódde yían. Buijjó né? Ar aññí nizottú zodi tuáñra sual goródde hoilé, social media mazé yíantu aziya ek mac hañsé hañsé Ruáingga koumor babote hálot ziín gorom óiye de asé, hókumotor torfóttu yáto Malaysiar honó uggúa bodda yáto cóñço media mazé hotá yían no leké de ki, Malaysiar hókumotor torfóttu fara fara zaiyóre hon zaga mazé hodún Ruáingga asé de, hone card estemal goré de, hone card estemal no goré de, har nombor hodún, har detail hodún, endilla gorér hoódde endilla honikka aijjó añára luwar no fai social media mazé. Buijjó niya? Te ei hísafe ehón añára tuáñrattú beci zoruri óibo de, iín mamala beci sensitive mamala. Añára tuáñrar nizor detail ziín niki asé de asé, zaré fare doon. Buijjó né? En di no fare. Buijjó niya? Sirif sóiyi sóiyi zodi hókumotor torfóttu aiccé de hoddé hoilé, eçé molai maiyafuwa zibáye hoiyé de asé, íbar hotáttu fúinno. Hámaká hókumotor officer ókkol endilla ham goittó zadde hoilé, ítara hámaká nizor official uniform finíbo, mani fulice fulicor dress finíbo, buijjó né? Yáto KDN or torfóttu aiccé de hoilé KDN or logo loiyóre ítara endilla bazu finíbo, yáto Kementerian, zibá niki Kementerian Dalam Negeri asé, Keselamatan Negeri asé, buijjó niya? Kementerian Keselamatan Negeri, yáto Negara, ze department ot ók na, yáto Rela ók, yáto Bomba ók, dhoilla bodhoilla department or dhoilla dhoilla uniform asé. Ín finíyore giyé né. Buijjó né? Agor zodi waki endilla giyé hoddé hoilé, ítara fusár gorédde hoilé, añára already hoi fari, Malaysiar hodún hodún zagar mazé endilla fulicor torfóttu gil de, lekin ítara detail no lo. Buijjó né? Ítarar torfóttu zaiyóre sual goijjé, tuáñra zaga iyán mazé asó de hodún anik manúic asé, eto zon asé. Buijjó né? Thík asé. Toi ítara bála gorí soler né, cúndor gorí soliyó, dhoilla bodhoilla hoiyóre endilla gorí fulicor torfóttu nosiyot gorí giyé goi de asé de. Buijjó niya? Toi lekin hotá yían no fúni fulicor torfóttu zai zaiyóre detail loi hoódde yían. Buijjó né? Hon zagar mazé hozon Ruáingga asé de, har UNor card or nombor hondilla, har nam ki nam, har boc hodún, hon family t hozon asé de, aijjó no fúni. Buijjó né? Hókumote sóiyi sóiyi gorér hoódde yían. Lekin kessú kessú zaga asé Malaysiar mazé Ruáingga ókkolor torfóttu zaiyóre endilla already loiyé hoódde. Toi ehón hotá óibo de, tuáñra Ruáingga ókkole endilla sóiyi sóiyi luwar no fodde hoilé luwa no diba tuáñr detail honikiyóre. Ar Ruáinggar ziín niki community r zimmadar asó de asó, buijjó né? Malaysiar yáto elómor uttor don, zano den hoddé hoilé tuáñrttu hámaká zoruri zimmadari bone. Tuñí Ruáingga koumor detail honókiyóre dibar age furafuri dór diba, haré dór diyan zani faro fán. Buijjó niya? Hotá yián beci zoruri, zimmadar, Ruáingar communityr zimmadar boniba zin asó. Aññí hoi fari, Malaysiar beci zagar mazé Ruáingar dhoilla borilla community asé, buijjó né? Te lekin moic inottú elóm hoódde, malumat hoódde, inor cundi sára konai de endilla beci asé. Añí bekkúnore inca naforot gorí de no. Buijjó niya? Zene niki añárar Bormar mazé agura húnda moigga eggúa nica fuiza eggúa edden hoilé, honókkan hotá hoódden hoilé, hóbare, hóbare sera baade, oinno hotá nohó. Te e decór mazé endilla meherbani gorí ere in nogoríba. Buijjó niya? Tuñí zodi elómdar no, tuáñttu bálai zankari nai, malumat nai, ehón de hoilé, maincór foriso ókkol loiyóre tuáñra honíkkare nodiba. Buijjó niya? Ar zin niki sodor ni añárar báiyain ókkol asó, ítarare yián hoó zar, sóiyi hókumotor ofisot noden hoilé honíkkare tuáñr detail nodiba.